Уӕ зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕхсызгон нын у сымахӕн ӕгас цӕуайы ныхӕстӕ зӕгъын. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ, хорз изӕртыл кӕнӕд, хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕм цы дзуринӕгтӕ ис, уыдон сымахмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ цӕттӕ стӕм. Афтӕ. Ӕмӕ нӕ дзуринӕгтӕй цӕст цӕуыл фӕхӕцыд, уыдон сты ахӕм хабӕрттӕ. Цалдӕр боны фӕстӕ мадӕлон ӕвзаджы тыхджындӕртӕ ӕрӕмбырд уыдзысты Хъазаны. Хуыздӕртӕ суӕвыныл ерыс кӕндзысты не мзӕххонтӕ дӕр. Краснодары крайы сывӕллӕтты центр «Орленок» кӕронмӕ ӕрхӕццӕ егъау сфӕлдыстадон фестиваль «Россия. Дети». 2500 лӕппумӕ чызджыты хсӕн ирдӕй сӕхи равдыстой Ирыстоны суинаг артисттӕ. Спортивон ӕнтыстдзинӕдты къӕбицтӕ фӕхъӕздыгдӕр кодтой паралимпаг спортсментӕ. Йӕ рӕстӕгыл семӕ ныхас кӕндзыстӕм. Уӕдӕ мах кусӕм, сымах та нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ кӕсут ӕмӕ хъусут. Ныры дуджы уыйбӕрц хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ хабӕрттӕ вӕййы ӕмӕ се ппӕтмӕ хъус куы дарай, уӕд дзы хорзӕй ницы рауайдзӕн. Фӕлӕ вӕййынц, пайда чи хӕссы, ахӕмтӕ дӕр. Зӕгъӕм, фарӕстӕмӕй цыппӕрдӕсӕм сентябры онг Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад расидт карз нозтӕй къаддӕр пайда кӕныны къуыри. Дохтыртӕ фӕдис кӕнынц, йӕ азарӕй бирӕ адӕм кӕй мӕлы, уый тыххӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон организацийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ӕрвылаз карз нозты аххосӕй йӕ цард аскъуыны 2 600 адӕймагӕн, уыдонӕй 2 милуаны вӕййынц нӕлгоймӕгтӕ. Ӕвзӕрырдӕм цӕуылнӕ ахады, иу ахӕм орган дӕр нӕй зӕрдӕйыл, тугдадзинтыл, нервытыл, ӕхсӕныл, игӕрыл, уыргтыл. Йӕ аххосӕй ӕрцӕуынц фӕндаггон фыдбылызтӕ, бинонты хсӕн быцӕутӕ ӕмӕ фыдракӕндтӕ сарӕх вӕййынц. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕппӕтӕй карздӕр ӕмӕ фылдӕр знаггаг ӕрхӕссынц хъӕуты цӕрӕг расыггӕнджытӕ. Уымӕн ӕмӕ горӕты адӕм сӕхи куыстыл фӕирхӕфсынц, фылдӕр хъӕуты та уыцы фадат нӕ вӕййы. Алкоголизм адӕймаджы фылдӕр кӕм рӕхойы, кӕм ын цудын кӕны йе нӕниздзинад, уымӕй бафарстам нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ нын ахӕм дзуӕппытӕ радтой. Уый дын игӕр, уый дын зӕрдӕ, уый дын тъӕнгтӕ, уый дын Мӕ адӕймаг уыдонӕй бирӕ куы нуазай, уӕд уырыссагау ахӕм ныхас и: «Прощай, молодость!» Бинонты исчи куы нуаза, уӕд дзы постоянно уыдзӕнис конфликттӕ, хыл кӕндзысты, кӕрӕдзи не мбардзысты. Адӕймаг бирӕ куы фӕназы, уӕд сӕр нал фӕкусы. Ӕмӕ бирӕ чи назынц, уыдон, зӕгъӕм, ахуырырдӕм ӕмхиц нал вӕййынц, ӕрмӕстдӕр нозтырдӕм сӕхи саразынц ӕмӕ сӕ цард уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, дон хиды бынты йӕ иронау, афтӕ цыма. Адӕймагыл фӕцахуыр вӕййы ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинад бӕлвырд фӕӕвзӕрдӕр вӕййы. Адӕмдзинад сафы, ӕмбалдзинад. Нӕниздзинадӕн здоровье. Ӕндӕр ма сӕвӕн. Сарт халы. Фӕсивӕдӕн. Фӕсивӕд кӕсы ӕмӕ уыдон дӕр хӕлынц. Адӕймаг дзы рынчын кӕны ӕмӕ уымӕн. Сӕджы мӕлгӕ дӕр бирӕтӕ кодтой. Хъуыды ма йӕ кӕнын, дыууӕ азы размӕ Уӕрӕсейы регионты хсӕн сарӕзтой рейтинг, карз нозтӕй фылдӕр чи пайда кӕны, уый раиртасын. Ӕмӕ дзы нӕ республикӕ уыдис, куыд дӕм кӕсай, Алина, ӕртындӕсӕм бынат. Ӕртындӕсӕм бынаты уыдис. Мамӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ ныртӕккӕ Лада фӕсивӕд фылдӕр ӕргом здахын райдыдтой хи алы зианхӕссӕг хъуыддӕгтӕй бахизынмӕ. Чи зоны, фӕлӕ ахсджиаг у ууыл фӕсивӕдимӕ скъолайы ӕмӕ бинонты хсӕн райдайын кусын. Уӕддӕр дзы профилактикӕйӕ хуыздӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, цыма ницыма ӕрхъуыды кодтой. Раст Лада, кӕд ма нын рӕстӕг баззайа, уӕд уыцы хъуыддагмӕ не ргом аздахдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Кӕимӕ ӕрныхас кӕнӕм, уый дӕр нын ис, ӕмӕ иугӕр ахуырадыл сдзырдтам, уӕд ма фӕнды мӕ уе ргом ӕндӕр цаумӕ аздахын. Нӕ республикӕйы мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ сӕхи рӕвдз кӕнынц федералон конкурсы бацархайынмӕ. Цалдӕр боны фӕстӕ мадӕлон ӕвзаджы тыхджындӕртӕ ӕрӕмбырд уыдзысты Хъазаны. Сӕ фӕлтӕрддзинад дзы равдисдзысты ӕмӕ хуыздӕртӕ суӕвыныл ерыс кӕндзысты ирыстойнӕгтӕ дӕр. Уыдон та сты Джызӕлы скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Ӕлбегаты Ларисӕ ӕмӕ Беслӕны фӕндзӕм рӕвдауӕндоны. хъомылгӕнӕг Дзгойты Маринӕ. Уе зӕр хорз. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Цӕуыл ныхас кодтам, уый фӕстӕдӕр бафӕрсӕм, нӕ куыд зӕгъыс, Лада? Профилактикон хабӕртты тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, о, фӕлӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, нӕ сӕйрагдӕр ныхас уал кӕнӕм, нӕ? О, абон уый, ӕмӕ хуымӕтӕджы ӕппӕт республикӕйы уӕ дыууӕ ӕвзӕрст не рцыдыстут, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр къӕпхӕнты уацауын хъуыдис. Цавӕр? Куыд райдыдта уӕ фӕндаг ахӕмӕй? Ӕнӕмӕнг, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр мӕ Ларисӕ дӕр иу фӕндагыл ацыдыстӕм, нӕ мӕ фыццаджыдӕр рамбылдтам ерыстӕ нӕхи районты. Дарддӕр республикӕйы, о, республикӕйы рамбылдтам ӕмӕ ныр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм Уӕрӕсемӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цавӕрдӕр тыхстдзинад ис уӕ зӕрдӕты? Тыхстдзинад? Ӕнӕмӕнгӕй ис, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны номӕй цӕуӕм. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ фӕстӕ Ирыстон. Ахсджиаг у, нӕ хорз равдисын. Мӕ хъуамӕ нӕхи равдисӕм. Куыд фӕзӕгъынц, адӕймаг хӕдзарӕй куы рацӕуы, уӕд йӕ бинонты кад хъахъхъӕны, мӕ куыд дарддӕр Ирыстоны. Нӕ куыд зонын, афтӕмӕй Хъазамӕ уый тыххӕй цӕут ӕмӕ фарон аз рамбылдта Хъазаны архайӕг нӕ, уырдыгӕй сылгой ахуыргӕнӕг нӕ. Ӕмӕ куыд уӕм кӕсы, цӕмӕ рамбылдта? Цавӕр, зӕгъӕм, цавӕр равдыст хъуамӕ бацӕттӕ кӕнай, цӕмӕ рауад афтӕ? Цыппар этапӕй цӕуы фыццаг дзы хъуамӕ уа дӕ ахуыргӕнӕджы ӕрмадз хъуамӕ равдисай, стӕй вот цӕуы урок, стӕй вот цӕуы мастер-класс, ӕмӕ сывӕллӕттимӕ хъомыладон куыст бакӕнын ноджыдӕр. Ӕрмӕст уыдон уӕ кълӕстӕ сты, нӕ? Ирон ӕвзаг дӕтдзынӕн мӕнмӕ уый хауы ӕмӕ Маринӕйӕн ӕндӕрхуызон у, фӕлӕ ӕз ирон ӕвзаг дӕтдзынӕн Хъазан сфӕлладтӕн. Моснӕй куыд куыд Уырыссагау дзурдзынӕ ома Алина тӕлмацгӕнӕгӕй цом. Мӕн дӕр ма демӕ райсыс. Дӕ тӕлмац кӕндзынӕ. Нӕ тӕлмац кӕнӕг уыдзӕн демӕ. Ирон театр пынзук тӕлмац кӕнӕг. Цас диссаг у, да? Мемӕ дӕр кӕнын хъӕуы. Репетици скӕндзыстӕм, да? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссаг ӕвзагыл дӕтдзыстӕм. Ӕз дӕр афтӕ бамбӕрстон уырыссагау ома. Ну, мӕнӕн не владеющий-тӕн куыд фӕдӕтты Дынцам ахуыргӕнджытӕ, уым дӕр афтӕ. Ирон ӕвзагыл сӕ ахуыр кӕндзыстӕм. Ирон ӕвзагыл дзырдтӕ базонын. Йе цавӕр ныхӕстӕ сын хъуамӕ бацамонат ирон ӕвзагыл? Мӕ урочы темӕ у бинонтӕ. Мӕ хъуамӕ базоной. Баба, дада, баба, дада, нана, мад, фыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, стӕй ма мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд ма ӕркастӕн ӕмӕ цыма Тӕтӕйраг ӕвзаджы та ницы ис ӕппындӕр иронау. Ма фехъуыстон, зӕгъгӕ, дӕр иудзинӕдтӕ нӕм ис. Ис, зӕгъӕм, ссардтон дзы Генгыз. Генгыз? Цы у Генгыз? Нӕ зонын. Генгыз ма ацыдтӕн. Мин уыдонмӕ дӕр мин у. Мин у, нӕ? Йе зӕгъӕм, уыдон адӕймагыл куы фембӕлынц, махмӕ ӕрбацыдыстӕм уым ӕрдӕбон мӕн хъуамӕ загътаиккам фарныл бадтыны, ома куывды хуызӕн уын загътам ӕгас цӕуай, уыдонмӕ та куыд у цы хабар? Ерсӕм ус куы рбацӕуынц, сын афтӕ зӕгъдзӕн, Исӕ, миссис. Мадӕ дӕр сӕхи хуызӕн дӕ Цыдӕр ӕнтыстджынӕй радзырдтай, уай дын. Ома йӕ бирӕ фӕахуыр кодта. Ӕмӕ комкоммӕ ма нӕ стӕлмацгӕ. Добрый день. Добрый. Исян, миссис. Добрый день. Сӕ иронау дарддӕр ахуыр кӕндзӕн ирон ныхӕстыл. Ӕз дӕр сӕ сахуыр кӕндзӕн мӕнӕн у мӕ темӕ рӕвдауӕндон. Ӕмӕ ахуыр кӕндзыстӕм сабитӕ, чызг, лӕппу, бинонтӕ, ома рӕвдауӕндон дӕр куыд дыккаг хӕдзар ӕмӕ бинонтӕ куыд стыр бинонтӕ стӕм рӕвдауӕндон афтӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрӕм ӕнӕхъӕн бон сабитӕ фӕвӕййынц рӕвдауӕндоны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй уыцы ныхас райстам. Лада, ӕз мӕнӕ куыд уарзын алы хатт дӕр эфир размӕ мӕ дарӕсы кой мын ракӕ, зӕгъгӕ, уӕд ӕппын мӕнӕ нӕ уазджытӕ ӕрбацыдысты ахӕм рӕсугъд къабаты национ хуызы. Уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бацӕттӕ кодтат, ома цӕудзыстут Хъазанмӕ, цӕудзыстут. Уым хъуамӕ иууылдӕр уой национ дарӕсы. Национ дарӕсы. Зӕгъын сын хъӕуы, ӕмӕ хурӕй цӕстытӕ чи хъахъхъӕны, ахӕм очкитӕ самал кӕной. Кӕннод та сымах хуызӕн рӕсугъдтӕм кӕсой, уӕд уый ӕвзӕр уыдзӕн. Бузныг. Ацы, ацы къабар ма стыр рокмӕ уыдзӕн. Иннӕ къабаты мын куы фениккам. Сӕ чызджытӕ сты. Ермах куыд уыдзыстӕм иууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Фынӕй дӕр нал бакӕндзӕн. Къамтӕн не урорвит, ӕрбарвитут. Ӕнӕмӕнгӕй. Уымӕй хуыздӕр та мӕнӕ куы рамбулат. Уӕд та уӕ хонӕм дефиле. Иннӕ къабатӕ. Дефиле кӕндзыстӕм. Науи ерысты ма бирӕ адӕм архайдзысты, ома ӕвӕццӕгӕн иннӕ бӕстӕтӕй дӕр куыд уыдзӕн хабар? Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ. Уӕрӕсейӕ. Мах уыдзыстӕм 79, сымах та? Хъомылгӕнджытӕ та уыдзысты ӕртӕй ӕртын ӕртӕ ӕртын ӕртӕ. Мах Сӕдӕйӕ фылдӕр стут, уал уыцы иу бон, ӕвӕццӕгӕн, цалдӕр раны кусдзыстут. Цалдӕр раны. Стӕй цалдӕр боны. Рӕвдауӕндонтӕ ӕндӕр ран уыдзысты. Мах та Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Ларисӕимӕ нӕм тынг фӕкастысты иууылдӕр. Ахуырады мӕнӕ нӕ министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нагусаты Иринӕ, уый нӕ разӕй цӕуы. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый разӕй куы цӕуа, уӕд мах дӕр йӕ разӕй тӕхдзыстӕм. Уӕдӕ Солтанты Джульет Джульетты тыххӕй ма фылдӕр радзурут, ма ахуыргӕнӕг. Мӕнӕн дӕр мӕ куратор. Иринӕ дӕр мын исчи нӕу, фӕлӕ. Мӕнӕ Поле чудес куы вӕййынц мӕ куы фӕдзурынц. Приветы передаю. О, приветы передаю, зӕгъгӕ, ма мах дӕр фӕнды тынг раарфӕ кӕнын. Уыдон сӕ мадӕлтӕн фӕкӕнынц, ахуыргӕнджытӕ. Хӕдзаргаты Асланӕн фыццаг боны ермӕ мӕ фарсмӕ сты Хӕдзаргаты Ритӕимӕ. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъын. Джульеттӕ нӕ ӕртӕмӕй дӕргъы нӕ куысат Иринӕимӕ тухӕнӕй амардтой. Уым афтӕ вӕййы. Уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, тяжело в учении. Ерман дӕр фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ерман фӕкастысты мӕ куыннӕ сӕ кой ракӕнон, нӕ. Мӕ бузныг зӕгъдзынӕн Рахизфарсы сӕргълӕууӕгӕн Райты Сосланӕн. Хорз цӕстӕй мӕм ракаст, фӕкаст мӕм, бадзырдта мӕм, ӕрфарста мӕ, цы хъуаг дӕн. Депутаттӕн, Уататы Зелимӕн, Гуытъиаты Славиккӕн, сылгоймӕгты сӕрдар Рахизфарсы Людмила Заурбековнайӕн дӕр, Тараевайӕн, уый дӕр мӕм фӕдзырдта. Мӕ сӕ къухы Цал адӕймаджы сӕрмӕ бацыдыстут, хъуамӕ ӕнӕмӕнг рамбулат. Иууылдӕр ма фӕкастысты мӕ сын стыр бузныг. Алина Ардабон загъта, зӕгъгӕ, дам сын амондзыстӕм Ирыстоны бинонты цард. Мах та ӕрдӕбон загътам, ома бинонтӕй, стӕй скъолайы аразгӕ у хъомылад, рӕзгӕ фӕлтӕр хъомылад, ома нӕ ныхас сӕр уыдис, мӕнӕ нозтмӕ куы фӕхӕццӕ вӕййынц, нӕ уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕ. Ер сымах скъолаты, стӕй рӕвдауӕндӕтты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы архайын, ома бӕлӕстӕм талайы тасы, зӕгъгӕ, нӕ сӕ зонд сын фидар кӕнын хъӕуы нозты ныхмӕ куысты. Йе рӕвдауӕндон куы райсӕм, нӕ уӕд мах сабитимӕ уыцы темӕйыл никуы фӕдзурӕм, нӕ фӕлӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ныййарджытимӕ дӕр кусын хъӕуы. Ӕмӕ ахӕм та рӕвдауӕндоны ӕз ныййарджытимӕ дӕр иу уыцы хъомыладон куыст бакӕнин. Уый тыххӕй мӕ, хъыгагӕн, иууылдӕр ӕй зонут, арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ алыхуызонӕй ӕрбацӕуынц сӕ сывӕллӕттӕм. Мӕ сӕ иу хатт дӕтгӕ дӕр нӕ ракӕнӕм, ахӕм арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр кӕддӕр вӕййы, кӕддӕр ахӕм цаутӕ ӕрцӕуынц, мӕ хъыгагӕн, мӕ уыдон фенхъӕлмӕ кӕсут, чи ӕрбацӕуа? Уӕд мадмӕ бадзурӕм, афтӕ ма афтӕ, зӕгъгӕ мӕм цӕмӕй уый ӕрбацӕуа. Арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр кӕддӕр вӕййы, мӕ цӕмӕй уыцы кӕддӕр дӕр макуал уа. Уый тыххӕй. Скъолайы дӕр уыдон кӕнынц профилактикон куыст? Ӕнӕмӕнгӕй кӕнынц, фӕлӕ ма махӕн ӕнцон у радзырдтӕ куы фӕахуыр кӕнӕм. Зӕгъӕм, Коцойты Арсены куы райсай, уӕд Коцойты Арсены радзырдтӕй ӕмӕ йӕ карикатурӕтӕй дӕр ис хъомыладон куыст бакӕнын. Ӕнӕмӕнгӕй. Малхаз хистмӕ фӕцӕуы. Малхаз хистмӕ фӕцӕуы кӕнут зӕронд устытӕ хистмӕ фӕцӕуынц. Науӕд та Гигой куадзӕн дӕр бирӕ цӕуылдӕртӕ ахуыр кӕны. Гигой куадзӕн. Ма уыдоны фӕрцы, фысджыты фӕрцы хъомыладон куыст бакӕнӕм сывӕллӕттимӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕ ахуыргӕнджытӕ, классный руководительтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр семӕ ӕнӕмӕнгӕй кусынц, уӕлдайдӕр абон, абоны рӕстӕг сын сӕ алы фӕзылд дӕр хъахъхъӕнынц. Хер фӕстӕмӕ раздӕхӕм мах раздӕхӕм ерыстӕм. Хъазанмӕ ӕви? Хъазанмӕ цӕуӕм. Хъазанмӕ. Фӕстӕмӕ Хъазанмӕ. Хъазанмӕ. Ам цы равдыстат, нӕ ерысты исты хуызы йӕ ивдзыстут? Уым дӕр Иууылдӕр нын ивд у. Иууылдӕр ивд цӕуынц, Ӕнӕмӕнгӕй. Уым дӕр Ам уыцы ирон фондз хайады сывӕллӕттӕн цӕудзыстут, нӕ? Ӕз цӕудзынӕн ӕртӕ. Фыццаг мын уыдзысты сабитимӕ ахуыртӕ. Дыккаг хъуамӕ ныййарджыты цӕуылдӕр сахуыр кӕнон, образовательный мероприятие хуины. Ӕмӕ ӕртыккаг уыдзӕн мастер-класс. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мастер-класс нӕ аивдзынӕн, уый тыххӕй мӕ мӕ педагогикон сарӕггаг у иу. Мӕ йӕ уым хъуамӕ раргом кӕнон. Ӕмӕ мӕ педагогикон сарӕггаг та у хъазӕн пособи нывты геометри. Уыцы нывты геометрийы хуылфы ма мах скодтам ныййарджытимӕ цыппаркъуымонтӕ, хъӕдын цыппаркъуымонтӕ ӕмӕ Ирыстон, зӕгъгӕ, хуыйнынц. Ӕмӕ алы цыппаркъуымон дӕр ӕргом кӕны цавӕрдӕр тематикӕ, ома иууыл нывӕфтыд ис, иннӕуыл ирон хӕринӕгтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыдон дӕр мемӕ аласдзынӕн, мӕ кӕд уырдӕмты бахӕццӕ уон. Сӕ равдисдзынӕн. О, мӕ мамӕ зӕрды цы фӕндтӕ мӕ цы хъуыдытӕ, уыдон дӕр не сты уӕззау. Уыдон дӕр ма раргом кӕндзынӕн сын, кӕд кӕд бахауӕм. Сбастон мӕ урок театралон педагогикӕимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй Театралон педагогикӕмӕ ӕнцондӕр вӕййы. Абоны рӕстӕг сывӕллӕттӕн зын у кӕсын стыр уацмыстӕ, уӕлдайдӕр пьесӕтӕ, ӕмӕ сӕ аивадырдӕм куы разилын, сӕхӕдӕг сӕ куы ахъазынц, сӕхӕдӕг сӕ куы равдисынц, уӕд сӕм тынгдӕр бахъары. Алина, ды дӕр ӕй хорз зондзынӕ, уыцы лыггӕнинаг фарста, стӕй ды дӕр уый тыххӕй ма театрмӕ комкоммӕ бар дарут. Ныртӕккӕ драматургты нӕ фаг кӕны, нӕ? Нӕ фаг Нӕ дӕ фӕнды скъолайы ахӕм сывӕллон, ну, уыныс сӕ дӕхӕдӕг, чи цӕуы зӕрдӕргъӕвддӕр уыцы хъуыддагмӕ, ӕмӕ йӕ сахуыр кӕн уыцы уыцырдӕм ӕй аздахын? Архайӕм, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ ӕртӕ азы бӕрц райдиан скъоламӕ ӕрхызтӕн. Мӕ мӕ уӕлдӕр кълӕстӕм нал фӕнды, цӕмӕндӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ райдиан скъолайы ахуырдзаутӕ. Ӕмӕ сын театралон Ирмӕ ӕхсын. Пьесӕ? Наа. Театралон къорды дӕр мын архайынц. Ӕмӕ уым семӕ куы фӕахуыр кӕн, йе мӕнӕ тагъд дзуринӕгтӕ, йе пьесӕтимӕ, йе гыццыл аргъӕуттӕ, уӕд мын сыгъдӕгдӕр ххуыс фӕкӕнынц мӕ сӕ мӕхицӕн фӕнысан кӕнын. Ома дарддӕр ацы сывӕллонимӕ кусӕн ис, зӕгъгӕ, нӕ? Уӕдӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ артисттӕ ис, уӕлдайдӕр та сын куы саразынц мӕнӕ Ногсаты Иринӕ, уый айразмӕ куы уыдис нӕ программӕтӕ иуы, ерыстӕ куы вӕййы рӕвдауӕндӕтты хсӕн дӕр. Ӕрвылаз саразынц ахӕм ерыстӕ, ӕмӕ дзы мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, арӕх рахиз фарс рамбулынц. Ӕмӕ мын уый ӕхсызгон куы нӕ у, фӕлӕ алы рӕвдауӕндоны дӕр ис ахӕм театралон къорд, ӕмӕ уым архайынц, уым ууыл кусынц ӕмӕ раргом кӕной курдиат кӕмӕй ахӕм сывӕллӕтты. Ӕмӕ сӕ куы раргом кӕнынц, уӕд уыдонимӕ райдайынц архайын, мӕ дарддӕр мын Ларисӕйы фӕндагыл ацӕуынц. Зӕгъӕн ис, Ларисӕ, бирӕ аразгӕ у хъомыладон куыстӕй, нӕ сывӕллӕтты скъоламӕ куыд бацӕттӕ вӕййынц, уымӕн. Ӕнӕмӕнгӕй. Уӕ куыст иумӕйаг у, афтӕ зӕгъӕн ис. Зӕгъут ма, гъер цӕудзыстут тагъд рӕстӕджы. Цы хъӕуы? О, райсом. Райсом, ӕз уый нӕ зыдтон. Райсом цӕудзыстут сымах Хъазанмӕ. Зӕгъут ма, цы хъӕуы скӕнын, цавӕр мадзӕлттӕй спайда кӕнын, цӕмӕй рамбулай? Цавӕр цӕуыл хъуыды кӕн фылдӕр? Мӕнӕ куы рамбулӕм, уӕд ын цы раргом Уӕд цы рацудзы, нырма цы нӕма зонӕм. Стӕй рагацау нӕй дзурӕн ахӕм сусӕгдзинӕдтӕ. Нӕй раргом кӕнӕн сӕртӕ. Уӕд та цавӕр хъуамӕ уа дӕ куыст, цӕмӕй, зӕгъӕм, ахӕм ерысты рамбула ӕндӕрхуызонӕй раттон фарста? Къахыс, къахыс, мӕ гӕсгӕ къахыс. Ныртӕккӕ кӕмдӕр ӕз мӕхицӕй зӕгъын, кӕмдӕр тыхсгӕ дӕр кӕнын мӕ мын сывӕллӕттӕ сӕхи куыд равдисдзысты, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ сӕм ам дӕр конкурсы афтӕ цыдыстӕм, къластӕн радтой мӕ сӕм бацыдтӕн мӕ ӕнӕзонгӕ сывӕллӕттӕ. Хъуамӕ базонай семӕ иу взагыл дзурын. Ӕнӕмӕнгӕй. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, адон нӕхи сывӕллӕттӕ сты, уӕддӕр сӕ зон ирон сывӕллӕттӕ дзы ис. Фӕлӕ уым мӕ урок куыд ацӕудзӕнис? Ӕз зонын. Цӕгат Ирыстон у Кавказы иунӕг республикӕ, кӕм ис иумӕ хӕларӕй цӕрынц чырыстӕттӕ, пысылмӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр. Уым дӕр афтӕ у. Пысылмӕттӕ, чырыстӕттӕ, уый тыххӕй ма фендзынӕ дзы молаз, цы хуыйнынц, аргъуан. Аргъуан дӕр. Ис дзы мӕзджыттӕ дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый у нӕ бастдзинад дӕр. Чи зоны, сӕ уый баиу кӕндзӕн. Нӕ йӕ зонын, куыд ис рамбулӕн, цавӕр миниуджытӕ дӕм хъуамӕ уа, уый дӕр нӕ зонын, фӕлӕ ӕз зонын, нӕхимӕ цӕй фӕрцы рамбылдтон, уый у ӕнӕкӕрон уарзондзинад сабитӕм, дӕ фыдыбӕстӕмӕ ӕмӕ дӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Стӕй ма бирӕ аразгӕ цы уый зонут, чызджытӕ, сымахмӕ хорз энерги ис, адӕймагӕй хъуамӕ цӕуа хъарм, фӕлмӕндзинад, хъарм, йӕ энергетикӕ кӕй хонынц, уый хъуамӕ. Лада, мӕнӕ мӕ ма свӕййы обаяние дӕр сын зӕгъ. Обаяние. Уыдонӕй дӕр хайджын сты. Обаяние. Уый дӕр ахсджиаг у. Алинӕ, уый ма кӕнут. Тӕрын дӕ моха. Афтӕ кӕд чемоданы багӕпп кӕнон дӕр дзы ницы фадат уайы. Ларисӕ дзырдта, цӕй фӕрцы мӕ де ныхас фӕцыбыр кодтай. Ома цӕй фӕрцы? Ома цавӕр мадзӕлттӕй спайда кӕндзынӕ ды цы у сӕйрагдӕр? Мӕ кӕронмӕ нӕ загътай. Кӕронмӕ нӕ загътон. Ӕз уӕддӕр хъусын. Ма нӕ ферох и цы сдзырдтон, уый. Ныр та мах хъустӕ фӕци. Ӕмӕ хорз у дӕ. Мах нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы уӕлахиздзаутӕй куыд сыздӕхат. Мы та мӕн ам нӕ студийы куыд фембӕлӕм. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы бӕллиц уӕ зӕрдӕйы ис, цӕмӕй сӕйрагдӕр адӕймаг уый тыххӕй нӕ фӕкусы, цӕмӕй кӕцыдӕр хӕрзиуджытӕм афтӕ дарддӕр, цӕмӕй уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейы Цыбырӕй зӕгъ, иннӕ аз конкурс Ирыстоны куыд уа, уый ууыл дзурӕг у ӕмӕ рамбылдтой чызджытӕ. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ. Бацархайдзыстӕм. Бацархайдзыстӕм тынг. Бузныг уын, стыр бузныг. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕ Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ. уӕлахизмӕ. Кӕд рабӕрӕг уыдзӕни? Дыууын дыккӕгӕм сентябры уыдзӕнис. Бӕрӕг уыдзӕн. Уӕдӕ мӕйы кӕронмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Баныхас кодтам. Нал хъуыды кӕндзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, афтӕ уадзӕм. Чызджытӕ, зӕгъут ма, ӕмӕ уарзут, мӕнӕ Аидӕ тынг бирӕ уарзы, зонут цы? Реклама. Реклама. Ӕдзухдӕр ӕй кой кӕнын. Хауӕд бакӕсӕм. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн баххуыс кӕныны тыххӕй Паддзахадон Думӕ сфидар кодта 112 федералон закъоны. Кӕмӕ кӕмӕ хъӕуы, уыдонмӕ ма депутаттӕ хӕссынц ивддзинӕдтӕ. Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володины ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕфсӕддон операцийы райдайӕнӕй арӕзт ӕрцыд иумӕйаг системӕ ӕфсӕддонты бинонтӕн социалон ӕххуысы кӕнынӕн. Ныртӕккӕ куыст цӕуы ног закъӕттыл дӕр. Зӕгъӕм, фӕстаг уынаффӕтӕ иу у куыстадон балцты рӕстӕг транспортон хӕрдзтӕ фӕстӕмӕ здахын ӕфсӕддонтӕ, ӕфсӕддон пенси исджытӕ ӕмӕ сӕ бинонты уӕнгтӕй ӕхсӕнадон транспорты лӕвар цӕуыны бар кӕмӕн ис, уыдонӕн сӕ фӕндаггон хӕрдзтӕ фӕстӕмӕ дӕтдзысты. Уыцы хъуыддагмӕ сӕ цӕст дардзысты мидхъуыддӕгты министрад, хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ хицауады органтӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ирыстойнаг лӕппутӕ цы хъӕбатырдзинад ӕвдисынц, уый ӕппӕт бӕстӕйыл дӕр апарахат. Хӕцынц хиуыл науӕрдгӕ. Уӕдӕ се хсӕн цы ӕфсымӕрондзинад ныффидар, уый та зарджытӕ кӕныны аккаг сси. Дыууӕ азы дзы фӕци хистӕр лейтенант Уалыты Акакий дӕр. Январы уӕззау цӕф фӕци ӕмӕ ныр хӕдзары вӕййы, фӕлӕ, зӕгъы, мӕ бон мӕ къӕхтыл цӕуын куы уаид, уӕд абон дӕр араст уаин фӕстӕмӕ ме фсӕддон ӕрдхӕрдтӕм. Уалыйы фыртмӕ фембӕл, фыртимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Тотраты Хасан. Се хсӕн цы ныхас рауад, уымӕ байхъусӕм. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты хсӕн ахӕмтӕ ис ӕмӕ хицӕн кӕнынц сӕ зондахаст ӕмӕ цӕстӕнгасӕй. Ис сӕм хъӕздыг фӕлтӕрдзинад, цардмӕ кӕсынц сӕ кары бӕрзондӕй. Уыдонӕй иу Уалыты Акакий, райгуырд Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ Цӕгатмӕ раджы раивта. Украинӕмӕ дӕр ацыд ОМОН-ы хайады службӕгӕнӕг куы уыд, уӕд. Нӕ лӕппутӕ тынг кад кӕнын тынг зонынц, мӕ хистӕр кӕстӕр тынг зонынц. Нӕ хъӕуы афтӕ зӕгъын, цыдӕр мӕнӕн нымӕ мӕ бон у, мӕ абоны боны нымӕ мӕм тых ис зӕгъын. Мӕн афтӕ дӕр кӕнӕд, уӕд мын бынтон скъулбадӕг. Над бонӕн мӕ хӕцӕнгарз дӕр мах рахӕсс-бахӕсс кӕнӕт мӕ фӕстӕ. Не зачем звони, говорю, моя звони, говорю, уже дома сидит. Чи дал зӕгъын. Я уже дедушка, говорю, зачем мне еще звони? Вот самое главное звони. Акаки ныр пенсийы ис. Йӕ службӕ ныууадзынӕй бахъуыд йӕ сӕфты фӕстӕ. Фӕлӕ йӕ хӕстон ӕмбӕлтты йӕ сӕр бахъуыд, зӕгъгӕ, уӕд сӕм фӕраст уаид тӕккӕ абон дӕр. Госпиталы фӕстӕ нӕхимӕ цыдтӕн. Нӕ, аци аз марты пенсимӕ ацыдтӕн. Гыццыл мӕ бахъуыди мӕ сӕр, нӕ мӕ загътой, сом ды дӕр бахъавдзынӕ, зӕгъгӕ, уӕд ацу. Ныртӕккӕ Уалыты Акаки кусы кӕстӕртимӕ, фӕсивӕдимӕ фӕныхас кӕны хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизмыл. Ӕрӕджы мӕм фондӕй фӕдзырдтой, Хъуамӕ, дам, дӕхи равдисай, зӕгъгӕ, ӕмӕ зӕн инвалид ма йӕхи кӕм февдисы пайда. Ставрополы ма цыдыстӕм. Иу винтовкӕ ӕртыккаг бынат ӕрцахстон. Хъайтартӕ канд чингуытӕ нӕ вӕййынц, диссӕгтӕ та фенын вӕййы царды дӕр. Ӕмӕ ахӕм ӕнахуыр ӕххуыс Акаки банкъардта тохы быдыры, йӕ цӕфтӕй йӕ бон фезмӕлын куы нал уыди, уӕд. Бынӕфты мӕ гуыбыны цармыл рабадт. Бинӕутӕ куыд хуыссыдтӕн, афтӕ зӕгъгӕ мӕ. Мӕ куыд цыдтӕн, афтӕ мӕм цыма мӕ бинойнаг зӕгъгӕ мӕ дардӕр бавнал-бавнал кӕны ӕмӕ рабадтам уӕлӕмӕ рабад, зӕгъгӕ, нӕма дам амардтӕн мӕ зӕгъын. Ай мын зӕгъын ам дӕр нал уадзын, фӕгӕпп кодта. Акакийӕн йӕ цот бинонтӕ дарыны кармӕ бацыдысты. Зонынц ӕй, цӕмӕй рӕстуд ӕмӕ хорз адӕймӕгты схъомыл кӕной, уый тыххӕй сӕ бирӕ тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ бахъӕудзӕн, фӕлӕ дӕнцӕг кӕмӕ исой, ахӕм хистӕртӕ сӕ фарсмӕ. Тотраты Хасан, Сугъараты Сӕрмӕт, Тыджыты Марьянӕ сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Краснодары крайы сывӕллӕтты центр «Орленок» кӕронмӕ ӕрхӕццӕ егъау сфӕлдыстадон фестиваль «Россия. Дети». 2500 лӕппу ӕмӕ чызджы сарӕхстдзинад ӕвдыстой кафынӕй, зарынӕй, ныв кӕнынӕй, музыкалон инструменттӕй цӕгъдынӕй ӕмӕ актеры дӕсныйад равдисынӕй. Эх, Лада, мӕ цӕстытыл уайы денджызы был бадын, хур горизонтӕй хаххӕй фӕкъул ис, ӕз ныв кӕнын. Мӕнӕ дӕу дӕр аныв кодтай. Цыма ныв кӕнын дӕр зоныс афтӕ, нӕ? Уыцы аив нывтӕм гӕсгӕ сахуыр уыдаин рӕвдз-рӕвдз. Эх, Алина, куыд ӕй зоныс, афтӕмӕй нӕ студийы сты уыцы алӕмӕтон бӕстӕйы цалдӕр боны чи фӕци ӕмӕ Ирыстонмӕ хӕрзиуджытимӕ чи сыздӕхт, уыдон. Семӕ аныхас кӕнӕм, стӕй базондзынӕ, иннӕ хатт дын уырдӕм ацӕуыны фадат уыдзӕн ӕви нӕ? Ӕхсызгон ӕй базондзынӕн. Абон нӕм сты нӕ республикӕйы Алани адӕмон артист Рахизфарсы районы ансамбль Беслӕны аивадон разамонӕг Дудиаты Олег, Рахизфарсы районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гаглойты Альбина ӕмӕ ансамбль Беслӕны кафӕг Сихъоты Зӕринӕ. Уе хорз. Уе хорз. Сӕйраг фарстӕй райдайӕм. Кӕсынц ӕм ӕмӕ ӕппындӕр нӕ басыгъдысты, уый та ууыл дзурӕг у ӕмӕ сӕ нӕ равдӕлд. Нӕ равдӕлд. Куыд арвыстат уӕ бонтӕ? Улӕфынмӕ нӕ цӕгӕй дӕр не вдӕлд, ӕппындӕр никӕй ӕвдӕлд. Сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ ӕнхъӕлдтой, ма улӕфдзысты, фӕлӕ улӕфынмӕ никӕй ӕвдӕлд. Уый тыххӕй мӕ куы-иу цӕттӕ кодтой, куы открытие уыдис, куы йӕхӕдӕг конкурс, ӕмӕ уый у зын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй уӕд конкурсы фӕстаг бон дӕр цӕттӕ кодтой, уый тыххӕй мӕ тынг ахӕм мадзал у парахат, рӕсугъд, аив ӕмӕ йӕ цӕттӕ кӕнын та зын. Мӕ сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, фӕлӕ загътой, найгӕ та. Зынӕй дзы цы ис, уый не мбарын. Уыдис, фӕлӕ гыццыл, гыццыл. Альбина, зынӕй дӕм цы фӕкастис, ахӕм сӕрӕн разамонӕгимӕ хъуамӕ зын куыд уа? Нӕ, зын, ома сывӕллӕттӕн зӕгъын. Афтӕ кӕй ӕнхъӕлдтой, аулӕфдзысты. О, денджызы былмӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, уӕд сӕм афтӕ кӕсис. Цы хорз у, мӕнӕ улӕфдзыстӕм, фӕлӕ афтӕ нӕ рауад. Зын сын уыд, фӕлӕ махӕн дӕр, стӕй ансамблы разамонӕгӕн дӕр зын уыд, куыд нӕ уыд, уыйас сывӕллӕттӕ дӕ бӕрны куы уой, уӕд зын уыд. Ныййарджытӕ нӕ аздысты? Ныййарджытӕ нӕ аздысты? Ныййарджытӕй дӕр уыдис немӕ, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр разамонӕгы бӕрны сты, о, уый бӕрны сты ӕмӕ уымӕн дӕр зын уыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Раст дзуры Альбина, фӕндыдис уӕ денджызмӕ? О, тынг. Фӕлӕ нӕ рауад, нӕ уыцы хъуыддаг. Иугуытыл аздыстам, фӕлӕ бирӕ нӕ уыдыстӕм. Бирӕ нӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ цы хатдзӕгтӕм сластой? Ноджы ма цы бахъуыды кодтай ды фестивалӕй? Фылдӕр зӕгъын, фыццаг хатт уыдтӕ ды? О. Фылдӕр цы зӕгъдзынӕ, зӕгъӕм, базонгӕ дӕ кӕимӕдӕрти кӕнод ног ӕмбӕлттӕ де рмастай? Бирӕ адӕм дзы уыди Краснодарӕй, Налцыккӕй. Мӕ базонгӕ уыдыстӕм мӕ Ерысты кафт нӕ сарӕзтат, мыййаг, афтӕ сценӕ нӕ хуымӕтӕгӕй? Уыди дзы, уыди сывӕллӕттӕ изӕрӕй куы ацыдысты, мӕнӕ дискотекӕ кӕй хонынц, уӕд, уӕд нӕм иу лӕппу ис, мӕ фӕндырӕй цӕгъды, чи доле, мӕ рацыдысты, мӕ сарӕзтой. Мӕ Хъазт-иу сарӕзтой, нӕ? О, мӕ иуӕм уырыссӕгтӕ дӕр, нӕхиуӕттӕ, мӕ уӕд уым базонгӕ сты. Мӕ Уӕвгӕ та рахизӕм ахӕм фарстатӕм серьезный кӕй фӕхонынц. Уӕхи куыд цӕттӕ кодтат, кӕцӕй йӕ базыдтат? Уӕвгӕ ӕнцон уыдис бахауын ахӕм конкурсмӕ? Ну, ӕнцон нӕ уыди. Базыдтам ӕй, нӕ управленийы хицау нын загъта, ахӕм ахӕм конкурс ис Орленоккы, мадам тынг, куыд фӕзӕгъынц, престижный. Мӕ дзы уыди мах хореографиӕттӕ ма дзы уыди оркестртӕ, художниктӕ, стӕй театртӕ ӕмӕ хор. Хортӕ. Ну, дуне адӕм дзы уыди, бирӕ адӕм дзы уыди. Мӕ цӕттӕ кодтам дыууӕ мӕй алы бон дӕр кодтам репетици. Ӕнӕуи фыццаг хатт уыдыстут ацы конкурсы? Ацы конкурсы уыдыстӕм фыццаг. Кӕннод мӕ фӕндыдис бафӕрсын, цӕмӕй хицӕн кодта иннӕстӕй, зӕгъгӕ, фӕлӕ. Кӕцы хайӕдты бацархайдтам мах? Кафынӕй, стӕй фӕндырӕй загъдай. Мах, мах уыдыстӕм кафын. Стӕй ма уыдысты ӕрдойнӕгтӕ дӕр, Ӕрдоны музыкалон скъола, уыдон та. Уыдон уыдысты заргӕ дӕр музыкалон, Стӕй инструменталон. Ма се ппӕт дӕр рамбылдтой. Уыдон дӕр рамбылдтой. Нывгӕнджытӕ нӕ Хӕрзаг сӕрыстыр уыдысты. Махӕй чидӕртӕ уыди, фӕлӕ сӕ мӕ нӕ зонын. Ӕз дын нӕ зӕгъын ныв кӕнын. Ӕз дӕхӕдӕг ацу. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кармӕ гӕсгӕ дӕр дзы кӕцыдӕр домӕнтӕ уыдзӕн нӕ алады. Бӕрӕгбоны мадзалы амонджытӕ куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ацы аз хицӕн кодта иннӕ азтӕй. Уымӕй ма ацы аз ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм, 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты. О, тынг бирӕ. Ацы азӕй фылдӕр нӕм никуы уыдис архайджытӕ, зӕгъгӕ, дзырдтой сӕхӕдӕг дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, ныхас апарахат, ома ма бирӕ кӕйдӕрты бафӕндыд бацархайын. Бирӕ кӕй, бирӕ чидӕртӕ дзы уыди. Уӕрӕсейы дзы цы нӕ къуымӕй уыдис, тынг бирӕ. Ма уӕ репертуары та цы уыдис? Нӕ репертуары уыдис Симд, Горский, Аджарский ма Дагестанский. Дыууӕ номинацийы архайдтам, ӕмӕ дыууӕ номинацийы дӕр бацахстам фыццаг бынат. Науи та куыд сӕмбӕлдысты Уӕрӕсейы алы къуымтӕй дӕр кӕстӕртӕм куыд дӕм кӕсы? Къухӕмдзӕгъдӕй бӕрӕг уыди, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кавказаг кӕфтытӕ, ирон национ кӕфтытӕ? Ну, мах куы рацыдыстӕм сценӕмӕ, уӕд иуылдӕр ӕмдзӕгъд радтой. Ӕнӕуи та ахуыргӕнӕн программӕтӕ дӕр уыдис, кӕд о, уӕд ӕнӕ сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ цӕмӕй фӕфылдӕр кодтой? Уыди дзы, уыди, уыди дзы кафджыты амыдтой мастер-класстӕ кӕй хонынц, о, музыкалон мастер-класстӕ, нывгӕнджытӕ дӕр дзы уыди, бирӕ дзы уыди. Рӕстӕг кӕмӕн уыд, уыдон. О, рӕстӕг кӕмӕн уыди, уыдон цыдысты, фӕлӕ махӕн уыйас рӕстӕг нӕ уыди, уый тыххӕй кӕм цардыстӕм, кӕм кафыдыстӕм, уыдон уыдысты, ну, дард уыдысты, цалынмӕ уырдӕм ацӕуай, цалынмӕ фӕстӕмӕ ӕрбацӕуай. Мӕ бирӕ рӕстӕг нӕ дӕттынц, уый тыххӕй мӕ дуне адӕм. Олег, ну уын арӕх бантысы, зӕгъӕм, кӕстӕртӕн равдисын Уӕрӕсейы кӕцыдӕр фестивальтӕм, афтӕ дарддӕр ӕви афтӕ арӕх нӕ вӕййы уыцы хъуыддаг? Ну, уыцы хъуыддӕгтӕ бирӕ сты. Алы, алы мӕй дӕр цу мӕ... Фӕлӕ фӕрӕзтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Фӕрӕзтӕм гӕсгӕ уымӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ, мӕнӕй аразгӕ куы уаид, уӕд сӕ алы бон дӕр ласин. Цӕмӕй феной, цӕмӕй уыной иннӕ сывӕллӕттӕ, цӕмӕй иннӕ кафджытӕ базоной, цӕмӕй фылдӕр ӕрдхӕрдтӕ сыной. Фӕлӕ, фӕлӕ. Уӕддӕр иннӕ ансамблтимӕ баргӕйӕ арӕхдӕр фӕцӕуы ансамбль Беслан. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕй уӕ ӕнтыстдзинӕдты, уӕлахиздзинӕдты къӕбицаевтӕ схонын нӕ хъӕздыгдӕр кӕны? Кӕнынц, уый тыххӕй мӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ дӕр мӕ фӕнды сӕ уӕлдӕр кӕнын. Ирон цы хӕрзиуджытӕй цы уӕлахиздзинӕдтӕ уӕм ис, уыдонӕй ӕппӕтӕй сӕрыстырдӕр цӕмӕй стут? Кӕмыты уыдыстут, уыдонӕй? Ну, уыдыстӕм, мӕнӕ Абхазийы куы уыдыстӕм, уӕд, уӕд уым райстам бирӕ кубоктӕ, гран-при дӕр райстам. Фӕлӕ ма нӕ фӕлды фылдӕр. Чемпионаттӕ дӕр мӕнӕ вӕййынц по народным танцам чемпионат. Ӕмӕ Иордан дӕр нӕ фӕнды. Уый кӕм вӕййы? Уый Мӕскуыйы вӕййы. Ма кӕд уыдзӕнис? Вӕййы январы дӕр вӕййы. Баныхас кӕнӕм, ну ладно. Цомут, табафси. Мах дӕр? Цомут. Кӕд амонджытӕ дӕр нӕ баныхас кӕнӕм, уый тыххӕй загътам. Науи та кӕстӕртыл исты хуызы ахады, зӕгъӕм, бамбарысӕй, кӕцыдӕр кӕстӕр афтӕ бынтон тынг нӕ тырныдта кафынмӕ, фӕлӕ мӕнӕ кӕцыдӕр фестивалы фӕстӕ кӕнӕд уӕлахиздзау фӕстӕ. Ма уый афтӕ у. Афтӕ у? Уый афтӕ у. Вӕййы афтӕ мӕ сывӕллоны ну, афтӕ тынг нӕ фӕфӕнды. Тынг нӕ фӕфӕнды цӕуын дӕр, мӕ кафын дӕр, фӕлӕ уырдӕм куы рбацӕуынц, мӕ уырдыгӕй куы фӕстӕмӕ куы рбацӕуӕм, уӕд уӕд сӕ уже дворецӕй дӕр нал ратӕрдзынӕ, залӕй дӕр сӕ нал ратӕрдзынӕ ӕмӕ ма искӕйты дӕр бакӕнынц. Ды дӕхӕдӕг дӕр спортӕй райдтай кӕддӕр? Кӕддӕр гыццылӕй. О, фӕлӕ ӕз куыд зонын, афтӕмӕй фӕстӕ ӕрбацыдтӕн Толичы ансамбльмӕ, БМК-мӕ. Уый дӕр рабӕрӕг кодта. Уым ды тынг дӕсны кафыдтӕ, бӕрӕг дардтай. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, дӕхи хъомылгӕнинӕгтӕй абон исчи спортмӕ куы ацӕуа, уӕд уый куыд дӕм кӕсы? Зын дын нӕ вӕййы? Нӕ мын вӕййы зын. Цӕмӕ? Ӕнтыстджынӕй архайат алы ран. Ма йын пайда дӕр уыдзӕн? Пайда нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ фылдӕр уырдӕм хсайы ӕмӕ уырдӕм цӕуы ӕмӕ та бафси. Уӕдӕ цӕмӕ фӕзӕгъынц кафаг лӕппу, дам, хӕдзар намай? Амайгӕ нӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн, хца раттынмӕ не самайынц. Абоны рӕстӕджы ома аивады кусджытӕм фылдӕр цӕстӕнгас ис раздӕр ацы ныхас куы сывзӕрд уыцы рӕстӕгӕй абаргӕйӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн культурӕйы кусджытӕн се ппӕты тыххӕй дӕр. Нӕуи та рахизфарсы кӕстӕртӕ фылдӕр кӕдӕм тырнынц? Спорты хуызтӕм, кафынмӕ, зарынмӕ, инструмент. Ӕрдӕгуырдӕм. 5%. Хуымӕллӕгӕй нал хъуыды кӕныс, Казбек нӕм куы рбацыдис. Уый нӕ хъуыды кӕныс, куыд дзырдта? Актер, ирон театры актер. На, на, на. Бекмырзты бахатыр мыггаг картакӕн ӕвӕццӕгӕн йӕ мыггаг раст нӕ зӕгъдзынӕн. Хуымӕллӕджы хъӕбысӕй хӕцыдис ӕмӕ дам-иу иннӕ хъӕбысы хӕцтӕй куы рацыдис, уӕд-иу фӕндыры зӕлтӕ фехъуыста ӕмӕ йӕ зӕрдӕ уырдӕм ӕхсайдта. Абон та тынг дӕсны зары мӕнӕ фенӕм ӕй социалон хызӕгты. Ӕмӕ нӕ районӕй дӕр ма ацыди иу коллектив, уыдон та бальный кафттӕ кодтой. Иунӕгтӕ нӕ уыдыстут, нӕ? Сиукъаты Заза йӕ коллективмӕ ацыди, фӕлӕ уыдон ӕртыккаг бынат ӕрцахстой ӕмӕ уый дӕр хорз бынат, уыдон дӕр фыццаг хатт ацыдысты ахӕм конкурсмӕ. Альбина, бирӕ уӕм ис ахӕм ансамбльтӕ, ома мӕнӕ уӕ зӕрдӕ кӕуыл ӕвӕрут, кӕуыл дарут, растдӕр зӕгъгӕ? Бирӕ не сты, фылдӕр куы ансамбльтӕ нӕм ис, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ йӕ ныфс чи бахӕсса, афтӕ ацӕуынмӕ ахӕм Мадзӕлттӕ та сын ис кӕм архайы зон мӕнӕ БМК-йы нӕ зон ныртӕккӕ цы уавӕр ис. Ӕз Олег дӕр кӕддӕр уым райдыдта кафын, мӕхӕдӕг дӕр уырдӕм цыдтӕн ӕмӕ уыдис тынг рӕсугъд галуан, цӕг галуан. Абон заууатмӕ ӕрцыдис, райдыдтой йӕ аразын. Райдыдтой. Цал сывӕллоны райдайдзӕн уырдӕм цӕуын? Цал сывӕллон райдайдзӕн, уый афтӕ. Ома район гыццыл нӕу, БМК-йы район чи у, гыццыл район нӕу, сывӕллӕттӕ дӕр дзы бирӕ ис. Стӕй ма хъӕутӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цӕудзысты нӕ алат. Хӕстӕг Стӕй афтӕ зын зӕгъӕн у, цас цал сывӕллоны дзы ӕрбацӕудзӕнис, уый, фӕлӕ вообще культурӕмӕ ӕмӕ иркафджытӕм, зӕгъӕм, тынг бирӕ цӕуынц. Фӕстаг рӕстӕджыты, фӕстаг азты ирон кафджытӕм тынг бирӕ цӕуынц фӕсивӕд. Олег, дӕу дӕхи нӕ фӕндид уыцы культурӕйы галуан дӕр кафджыты къорд саразын? Нӕ. Цӕуылнӕ? Ма ис бирӕ молодежмӕ уадзмӕ цоймӕ уыцы ӕртӕккӕ ног нӕ уыдзӕн. Ма ом цы сывӕллӕтты ом цы ног сывӕллӕттӕ уыдзӕн, уыдон иумӕ суӕлахиз кӕнӕд. Зӕринӕ цыдӕр нал дзуры махимӕ. Ныфсӕрмытӕй, зӕгъ-ма мын, гъер куы рцыдтӕ, уӕд фылдӕр чи бацин кодта? Дӕ ахуыргӕнӕг, дӕ ныййарджытӕ, кӕннод скъолайы ахуыргӕнӕг фылдӕр чи цин кодта? Зӕгъӕм, кӕд дын хотӕ, ӕфсымӕртӕй уыдон. Фылдӕр мӕ куратор медколледжӕй. Федтай, цӕмӕ уый та, ӕмӕ? Уымӕн ма куы рбацыдтӕн, уӕд фӕцин кодта, дыууӕ фыццаг бынаты рамбылдтам. Ӕнхъӕлмӕ уӕм касти, нӕ? О, ӕмӕ дам мын ӕркафдзынӕ. Ир та махмӕ ныр та кафдзынӕ. Нӕ уый цал азы кафысты? Дыууӕ азы. Дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕ кафт ацы кӕстӕр? Мӕнмӕ нӕ. А, дӕумӕ, ома... Мӕнмӕ дыууӕ азы. Дӕхӕдӕг кӕм цӕрыс? Беслӕныхъӕу. Беслӕныхъӕу, нӕ? Ӕмӕ зӕгъӕм, горӕтмӕ рацыд ахуыр кӕнынмӕ ивдзынӕ ансамбль ӕви уӕддӕр? Нӕ ивдзынӕн. Нӕ, нӕ. Уый афтӕ фӕзӕгъынц, фӕлӕ сын рӕстӕг нал вӕййы ахуырӕй. Зын у нӕ уый у, ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ. Олег, ды дӕхӕдӕг архайдтай, куыстай, растдӕр зӕгъгӕ, Мӕскуыйы дӕр, Китайы дӕр, фӕлӕ дӕ зӕрдӕ хсайдта Беслӕнмӕ, нӕ? Уымӕй дӕ фӕндӕгтӕ нӕ акъуырдтай дӕхицӕн? Ма акъуырдтон, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау афтӕ загъта, ӕмӕ Олег Толик ам уыди мӕ нал и, мӕ ӕртӕ ды хъуамӕ кӕрай, мӕ хъуамӕ ды кусай, мӕ куыд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бирӕтӕ цӕуынц мӕ мӕ сын дӕ куыд зӕгъон, фӕлӕ адӕймаг зӕронд кӕны мӕ цы кӕна. Олег, ӕз ӕй зонын, Толик тынг тызмӕг уыдис кафтонмӕ. Дӕхӕдӕг та куыдтӕ? Мӕнӕ афӕрсын. Мӕнӕ дӕ цуры куыд зӕгъдзӕн, Толик ницы хуызы загътай, тызмӕг уыдтӕ, зӕгъгӕ. Домаг ахуыргӕнӕг у, цыма мын ӕй афтӕ зӕгъ. Домаг у. Кӕс-ма, куыд. Ӕвӕццӕгӕн, тызмӕг ныхас дӕр фӕкӕны. Лазӕг дӕр ам и? А, лазӕг ам нӕй, уӕдӕ хорз. Ӕз куыд мад, мӕ чызг дӕр цӕуы, афтӕ уый дӕр о. Уый дӕр уым уыди Шарлёнок, стӕй Олегмӕ цӕуы, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ тынг уарзынц. Тынг. Олег сын цы зӕгъа, уый сын у уымӕн ӕнӕскӕнгӕ нӕй. Кӕд вӕййы, хатгай тызгмӕгодӕ куыд нӕ вӕййы, мӕнӕ рынок дӕр куы уыдысты, уӕддӕр сын амыдта, куыд... Ома, цӕмӕй коммӕ кӕсой, цӕмӕй ма сын ма ныххӕлиуой. Нӕмгӕ нӕ кӕны. Нӕмгӕ нӕ кӕны. Уый хорз у. Уарзынц ӕй, уарзгӕ кӕнынц. Цӕмӕ ма тырнут, зӕгъӕм, хӕстӕг рӕстӕг ис ахӕм пълӕнттӕ ӕмӕ ис ма, ӕвӕццӕгӕн, ма кӕцыдӕр фестивальтӕм, кӕннод нӕ зон равдыстытӕ? Фыццаг мӕнӕ мӕйы кӕрон хъуамӕ нӕхимӕ раттӕм концерт, чи Леныккӕй не рбацыдыстӕм, мӕ дыууӕ коллективы. Мӕ хъуамӕ раттӕм концерт, стӕй нын ис ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, фӕндтӕ ацӕуын уартӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Уым дӕр раттӕм, хъуамӕ раттӕм уыцы концерт совместный. Концерт хъуамӕ. Иумӕйагӕй концерт. Ома, уым дӕр кӕстӕртӕ уыдзысты? О, иумӕйаг концерт уыдоны коллективимӕ. Мӕ, мӕ, мӕ зӕрды афтӕ зӕгъын, Иннӕ аз мӕнӕ куыд куы вӕййынц каникултӕ, январы, уӕд зӕгъын Мӕскуы сын фенын кӕнын. Ома ног азы заз бӕласмӕ дӕр ацӕуат? Цӕмӕй феной Мӕскуы ног аз куыд вӕййы. Абон ам хъуамӕ бадтаид Гуыбаты Людӕ, фӕлӕ иу гыццыл фӕрынчынмӕ бацӕттӕ кодта фарста. Фарстамӕ акӕсӕм. Ӕмӕ иу дыууӕ фарсты цы бацӕттӕ кодта, уыдонӕй радтон. Науд фӕтӕргай уыдзӕн. Уӕдӕ зӕгъдзӕн мӕ фарста. Чи зоны, лӕмбынӕг кӕсы. Адзӕбӕх у Люда. Олег кӕддӕр афтӕ загъта, ӕмӕ адӕймаджы гӕнӕнтӕн арӕнтӕ нӕй. Уыцы ныхӕстӕ куыд ӕмбарыс, стӕй сӕ дӕ хъомылгӕнинӕгты зонды дӕр бавӕрыс? Бавӕрын. Мӕ ис мын ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, мӕ учениктӕ ис ахӕм лӕппутӕ мӕ ахӕм лӕппу иу, иу дыууӕ чидӕр чи сты уже иу мӕнӕ иу хатт загътон Роберт Галуаты йӕ зилгӕг лӕппу кусы цирчы уже райдта кусын руководителей номыры отдельно бӕхтӕ йын ис, уже уый йӕхӕдӕг уже руководитель. Иннӕ Малиты Азам, уый та солист музыкальный театр. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы дӕ ахуыргӕнинаг, ахуырдзау, зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм бӕрзӕндтӕм куы хиза, уӕд? Ма. Ӕгайтма йын бантыст ӕвӕццӕгӕн. Ермам нӕ ахӕм фарста. Афтӕ нӕ фехъусут ӕмӕ нын Гуырдзыстонимӕ мӕлӕты хорз ахастдзинӕдтӕ нӕй, сымах та сын сӕ кӕфтытӕ кӕнут. Цы зӕгъиккат ахӕм ныхасгӕнджытӕн? Ну, Кафтӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕй ӕвзаг, нӕй наци, иумӕйаг ӕвзаг ис. Иумӕйаг ӕвзаг. Чидӕртӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕ кафут, уыцы кӕфтытӕ. Фӕлӕ гъер молодежь сывӕллӕттӕ куы рбацӕуынц мӕ дын мӕ сӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа уыцы кафт дӕр, ацы кафт дӕр ӕмӕ сын куы нӕ дӕттай, уӕд сывӕллонӕн уже Цымыдис нал фӕкӕсы. Нал ӕм, о, нал ӕм фӕкӕсы мӕ уже нал, нал ӕрбацӕуы. Ӕнӕуи та мын ахӕм фестивальты куы архайут, уӕд ӕвӕццӕгӕн дӕхӕдӕг дӕр фӕкӕсыс, иннӕ къордтӕ куыд рацыдысты, цавӕр кафт акодтой, ӕмӕ дзы дӕхӕдӕг дӕхицӕн исты ногдзинад райсыс, чи зоны, цыдӕр элементтӕ, зӕгъӕм, афтӕ бафтауыс кафтмӕ дӕр. Алкуыддӕр райсын, алкуыддӕр фӕкӕсын видеотӕм дӕр, ютубмӕ, уырыссаг кӕфтмӕ дӕр, ну, алы кӕфттӕм дӕр. Мӕ уыдонӕй дӕр райсын. Фӕсивӕд та никуы афӕлвӕрстай семӕ ӕрӕджы зӕгъ иу цалдӕр азы размӕ Алан ламбадӕ куы сӕвӕрдта, дӕу нӕ фӕндыдис исты ахӕм кафтмӕ Фӕндыди, фӕлӕ рӕстӕг нӕ вӕййы. Уыйас рӕстӕг нын нӕй. Фӕнды мӕ, цӕуын мӕ фӕнды, куыд фӕзӕгъынц, модернизаци, фӕлӕ нӕй рӕстӕг. Рӕстӕг нӕ вӕййы, уый тыххӕй мӕ концерттӕ бирӕ дворец вӕййы алы. Уӕддӕр номыртӕ иу концертӕй иннӕ концертмӕ хъуамӕ ногдзинад куы нӕ бахӕссай, уӕд мӕ хуызӕн мын аивадуарзджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъ, цӕй уыцы иу кӕфтытӕ равдисынц ӕмӕ сӕм цӕмӕ цӕуон. Мӕ рӕстӕг рӕстӕг нӕ вӕййы постановкӕтӕм дӕр, стӕй сывӕллӕттӕ дӕр ӕртӕмӕй ацӕуынц мӕ та стӕй ӕртӕмӕй нал цӕуынц. Иу афӕдз цӕуы, сты. Ӕппынӕдзух чи цӕуы, ахӕмтӕ гыццыл сты? Бирӕтӕ дзы нӕй. Тыххӕй чи ахуыр кӕны, нал рӕстӕг сын нал вӕййы. Ну, это Альбина Эр бахатыр кӕн, дзургӕ. Кӕд ма абон мах ныхас кӕнӕм ӕдӕппӕтӕй культурӕйы тыххӕй дӕр нӕ бон у аныхас кӕнын тыххӕй ма Альбина ами. Ныртӕккӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ райдыдта сезон, мӕнӕ театрты куыд райдайы, афтӕ афӕдз райдта, нӕ куыд аивадон афӕдз. Зӕгъ ма мын, цӕмӕй райдайдзыстут сымах рахизфарс, цавӕр бӕллицтӕ уӕм ис, зӕгъӕм, цавӕр равдыстытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕса Рахизфарс район? Се ппӕт ахсджиагдӕр афтӕ зӕгъӕм. Стыр пълӕнттӕ нӕм и, фӕлӕ ермӕ хӕстӕг рӕстӕджыты цӕттӕ кӕнӕм, зӕгъӕм, поэтикон изӕр. Кӕм кӕсдзыстӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, музыкалон сопровождениимӕ ӕмӕ ахӕм. Чи уыдзысты уыдон скъоладзаутӕ ӕви? Нӕхӕдӕг скъоладзаутӕ дӕр дзы уыдзӕни, стӕй культурӕйы архайджытӕ. Къостайы юбилеймӕ та цӕттӕ кӕнут? Къостайы юбилеймӕ культурӕйы сӕргълӕууӕг нӕ районы культурӕйы сӕргълӕууӕг радта хӕслӕвӕрдтӕ се ппӕтӕн дӕр, хъӕутӕ дӕр, стӕй сӕйраг галуан дӕр, уыдзӕнис конкурстӕ дӕр, стӕй музыкалон программӕтӕ дӕр, уый тыххӕй ма ацы аз юбилей аз у, ӕмӕ уымӕ дӕр тынг цӕттӕ кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй ма рахизфарсы зӕгъӕм цӕттӕ кӕнӕм, ну, ма план ӕвӕрди, фӕлӕ фӕнды нӕ тынг скӕнын Белкаты Замирӕимӕ фембӕлд, уый тыххӕй мӕ дӕр рахизфарсӕй у, зилгӕйаг, ӕмӕ нӕ фӕнды уымӕ дӕр скӕнын фембӕлд рӕсугъд мадзал. Хорз хъуыддаг уӕм ис, бузныг уын, уӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Бузныг Уымӕ гӕсгӕ нӕ кӕронбӕттӕны ахӕм пълӕнттӕм куы фӕуа абон, ацы хайуа тынг хорз. Абон нӕма фӕуыдзӕн ацы хайуа. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн ма та ногӕй искуы мах фембӕлдзыстӕм эфиры. Бузныг уын. Стыр бузныг. Бузныг. Влад. Дӕ рад у. Кӕд нӕ уазджытӕн бузныг загътам, уӕддӕр ма мӕн ахӕм информацимӕ байхъусут. 95 азы размӕ дунейы фехъусын кодтой пенициллины равзӕрды тыххӕй. Уӕвгӕ, дунейӕн ӕгӕр стыр ныхас уыди 1929 азы 13 сентябры шотландиаг ахуыргонд Александр Флеминг Лондоны медицинон иртӕстыты клубы радзырдта, пенициллин кӕй ӕрхъуыды кодта, уый тыххӕй. Куыд рауади уыцы хъуыддаг та? Флеминг мӕйы дӕргъы йӕ лабораторийы нӕ уыд, фӕлӕ йӕм куы бацыд, уӕд дзы федта ӕнӕхсад чашкӕ. Йӕ мидӕг та хъуына. Куы йӕм ӕркаст, уӕд сбӕрӕг кодта, хъуынайы алыварс иу микроб дӕр кӕй нӕй. Ӕмӕ бабадт уыцы фӕзынд иртасыныл. Ууыл 10 боны куы рацыд, уӕд ахуыргӕндтӕн пенициллины тыххӕй йӕ доклад бакаст, фӕлӕ йӕм медицинон кусджытӕ сӕ хъус не рдардтой. Раст ма иртасӕн куыст куы ныммыхуыр кодта, уӕддӕр ахуыргӕндты хсӕн цымыдисдзинад нӕ сывзӕрд. Уымӕн ӕмӕ пенициллин уайтагъд фесӕфт. Бирӕ нӕ лӕууыди, ӕмӕ ӕрмӕст 1938 азы Оксфорды ахуыргӕндтӕ бантыст пенициллины сыгъдӕг хуыз рауадзын. Советон Цӕдисмӕ йӕхи пенициллин фӕзынд 1942 азы. Хосы фыццаг партитӕ ӕрвитын райдыдтой хӕсты быдырмӕ 1944 азы. Раст зӕгъгӕйӕ, пенициллины равзӕрды истори нудӕсӕм ӕнусы райдыдта, фӕлӕ ӕрмӕст Флемингӕн бантыст уыцы хъуыддаг кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын. Ахуыргонд йӕ иртасӕн патент, иртасӕнӕн патент не скодта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕмы цы ирвӕзын кӕны, ууыл ӕхца кусӕн нӕй. Йӕ куысты тыххӕй Александр Флеминг сси Нобелы премийы лауреат. Фӕлӕ йӕ рӕстӕджы пенициллин кӕд милуангай адӕймӕгты ирвӕзын кодта, уӕд абон та антибиотиктӕй ӕнӕвгъауӕй пайда кӕныны тыххӕй адӕм мӕлын райдыдтой. Организм хосыл афтӕ сахуыр ӕмӕ дзы низтӕ нал тӕрсынц. Уӕдӕ ныр цы кӕнгӕ у, Влада? Нӕ зонын, Алинӕ, уый микробиологты бафӕрсын хъӕуы, фӕлӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиаг вӕййы ӕнӕниздзинадмӕ раст цӕстӕй кӕсын, ӕрдз нӕ дохтыр у, уый зӕрдыл дарын ӕмӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл зӕгъдзынӕн сентябры ӕртыккаг хуыцаубоны нӕ бӕстӕйы кӕй фӕбӕрӕг кӕнынц хъӕды кусӕджы бон. Сӕ фӕрцы хъахъхъӕд цӕуынц ӕмӕ фылдӕр кӕнынц хъӕды хӕзнатӕ, хъӕд хонынц зӕххы къори рӕуджытӕ. Уый нын дӕтты хӕринаг, уӕлӕдарӕс, хъарм нӕ кӕны ӕмӕ низтӕй нӕ хизы. Ӕрдзон хӕзнатӕн се стырдӕр. Зӕгъӕм, Лада, октябры нӕ республикӕйы ныссадздзысты 8000 тулдз ӕмӕ ӕнгуз бӕласы. Мадзал уыдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Бахъахъхъӕнӕм хъӕды» фӕлгӕты. Акци кӕдӕй цӕуы, уӕдӕй абонмӕ уал Ирыстоны ныссагътой 500 000 бӕласы. Зӕгъдзыстӕм ма уый дӕр, ӕмӕ Ирыстоны хъӕдтӕн сӕ 94% сты сыфтӕрджын бӕлӕстӕ, афтӕ 5% хихджын бӕлӕстӕ. Цы информаци дӕм ис, Алина, ма уӕд мӕ хӕст уазджыты бафӕрсӕм. Сӕ фыццаг бӕлас кӕд ныссагътой, хъуыды кӕныс? Гыццылӕй уыди мӕ фыдимӕ. Уӕвгӕ уыди уыцы хъуыддаг. Уӕдӕ. Ӕз ӕй не рхъуыды кодтон. Фӕлӕ гыццылӕй уыдтӕн, гыццыл уыдтӕн мӕ фыдимӕ цыдӕртӕ сагътам, фӕлӕ уыдысты Мӕнмӕ гӕсгӕ скъолайы уӕд мах се ппӕты дӕр мах иу кары стӕм, ӕфтыдтой ахӕм Скъолайы уӕдӕ скъолайы бирӕ бирӕ ныссагътам мах. Нӕ хъуыды кӕнын, раджы ма лӕппу ныссагъта. Цалдӕр бӕласы ӕрбахаста. Нӕхимӕ цӕхӕрадон сыхӕгтӕ ӕрбахаста ӕмӕ ныссагъта бӕлӕстӕ. Искуы ныссагътай дӕ бӕлас? Уыди ахӕм хъуыддаг дӕр, нӕ? Фыццаг къласы кодтам бӕлас. Уӕдӕ нӕзы бӕласӕй сымах кӕд музыкӕмӕ хӕстӕг стут, уӕвгӕ кафгӕ кӕнут, нӕ зон, зондзыстут ӕй, цавӕр музыкалон инструмент скӕнынц? Нӕзы бӕласӕй. Дзӕбӕх цы цӕгъды? Скрипка. Бакуырдтай. Федтай? Хорз уыд. Иннӕтӕ дӕр бафӕрс, иннӕтӕ дӕр. Иннӕтӕ, Хорз, цавӕр зайӕгой базондзынӕ цъындцӕстӕй дӕр? Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй фенын. Ой, цӕмӕй базондзынӕ, уымӕ? Цавӕр зайӕгой? Цавӕр зайӕгой? Йӕ къалиутӕй мӕ Хама, хама, хама. Хъӕрхуыпдӕр ма дзы акӕнынц. Ирӕттӕ дзы хъӕрхуыпдӕр кӕнынц. Дӕ цӕстӕ цъындысты, фӕлӕ ды ландзӕвыд ӕмӕ дӕ дуды. Нӕ цӕрут. Ирӕттӕ дзы хъӕрхуыпдӕр кӕнынц. Хъӕрхуып? Фӕлӕ ма Пысыра. Никуы бахордта. Кӕдӕм бӕласы зӕгъыс? Ӕппӕтӕй тынгдӕр цавӕр бӕласы сугтӕ тавынц? Ӕрдзон газ сӕм бауагътой, мӕ нал зонынц. Зӕгъӕм сын ӕй нӕхӕдӕг. Мӕ мыггаг мын зонынц, мӕ мыггаг мын зонут. Цыбыр ныхасӕй, тулдз ӕмӕ бӕрзбӕлас. Уыдон сты ӕппӕтӕй тынгдӕр чи судзы, ахӕм сугтӕ. Фӕлӕ цыма нӕ горӕт цӕрджытӕ дӕр зонынц, сымах фӕлварӕнтӕ хорз радтат, мӕ уын стыр бузныг. Уыйадыл уын зӕгъӕм хӕрз изӕр дӕр ӕмӕ байхъусӕм нӕ горӕты цӕрджытӕм. Байхъусӕм. Кӕд балалайка. Скрипка. Скрипка. Хъисын фӕнды. Мӕн что зон? Не зон. Нӕ хъуыды кӕнын. Пысыра. Пысыра. Пысыра? Это пурса, ну, крапива. Пышыра. Кад елка. Пышыра. Баржбалаш. Баржбалаш. Ножи. Ирина хъуыды кӕнын фӕтвӕнди. Баржбалаш. Не зон. Какали, мӕнмӕ гӕсгӕ. Туй дӕр не зон. Нӕ республикӕйы кадджынӕй сӕмбӕлдысты Паралимпиадӕйы архайджытыл. Ирыстоны фӕсивӕд сыздӕхтысты уӕлахизтимӕ. Лада, ӕз мӕ хъус спортивон цаутӕм бӕгуыдӕр фӕдарын ӕмӕ бафиппайын, Паралимпиадӕйы архайджытӕ иннӕтӕй хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй равдисынц, уый. Раст зӕгъыс, ӕз дын ахӕм бӕрӕггӕнӕн дӕр ӕрхӕсдзынӕн, ӕмӕ Уӕрӕсейы паралимпаг спортсментӕ иттӕг хорз сӕхи равдыстой 2012 азы Лондоны. Уӕд цал майданы ӕрластой, зоныс? Ӕмӕ? 102. Уыдонӕй 36 сыгъзӕринтӕ уыдысты. Ацы аз та Лада Парижӕй сӕ къухы бафтыд 64 майданы рамбулын ӕмӕ уый дӕр иттӕг хорз у. Уӕдӕ дзы нӕхи лӕппутӕ цӕмӕй басгуыхтысты ӕмӕ цавӕр спорты хуызтӕй систы тыхджындӕртӕ, уый тыххӕй та аныхас кӕндзыстӕм семӕ сты сыгъзӕрин майданы хицау Хынцӕгты Хетӕг, ӕвзист майданы хицау Кокойты Алан, ӕртыккаг бынат та бацахста Сланты Виктория, ӕртыккаг бынатмӕ бынатмӕ ма рацыдис Мӕргъиты Георги дӕр. Абон семӕ ис нӕ республикӕйы паралимпаг скъолайы директор Гаглойты Валерий. Ӕмӕ уый ӕппӕтӕн дӕр зӕгъӕм уе зӕр хорз. Ӕмӕ бафиппайӕм, алчидӕр хицӕн спорты рамбылдта. Ма сын раарфӕ кӕнӕм, раарфӕ кӕнӕм. Бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Афтӕ ӕхсызгон нын у ӕмӕ уын нӕ студи уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Райдзаст у? Змӕлдтӕн ам. Ӕмӕ дзухдӕр аивӕй хуыз, нӕ? Дзӕбӕх у. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дывӕццӕгӕн куыд хистӕр дӕуӕй райдайӕм, ды разы дӕ цас майдантӕ рамбылдтой? Мах разы стӕм, ды та. Мах дӕр стӕм. Нӕ сайгӕ. Фӕндыди нӕ Олимпиады размӕ. Хъуыды кодтам, куы иу, дыууӕ, ӕртӕ медаль хорз уаид. Фӕлӕ стӕй лӕг иу хъуыды та ныгъуылди мӕ мах уже нӕ истории, это Пекин дӕр уыдыстӕм, стӕй Лондоны дӕр, Токио дӕр, мӕ алы Олимпиады дӕр сыгъзӕрин медаль ӕрхастам. Мӕ хъуыды кодтон, уый уже традици у мах командӕ. Хъуамӕ сыгъзӕрин уа по-любому. Фӕлӕ кӕмӕй хъӕуыстам сыгъзӕрин медал, тыргъмӕ райста. Иу нӕ лизӕг, вот, иннӕ та мӕнӕ мӕ цуры бады. Нӕ нервтӕ чи халы. Айдӕр мировой рекордтӕ вӕры тренировкӕты. О, мировой рекордсмен бирӕ йедтӕй Мӕ йӕ чи рамбылдта, дыккаг уыди, фӕлӕ йӕ чи рамбылдта, уый та асазӕй уже фондз хатт рамбылдта фӕд-фӕдыл Алан. Ну та ай хуыздӕр йӕхи бацӕттӕ кодта, кӕддӕр мӕ Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ чызг дӕр, лӕппутӕ дӕр сты Европӕйы чемпионтӕ, ӕдзух рамбулынц, стӕй дунейы чемпионтӕ дӕр се ппӕт сты ӕви нӕма? Призертӕ. Призертӕ. Дунейӕн дӕр, да. Призертӕ Кобе уыдысты Японийы, мӕ иуылдӕр сысты призертӕ, чи чемпион, чи призер. Цӕмӕй зындӕр уыди ныртӕккӕ уӕ балц, зӕгъӕм, ӕви уыйбӕрц тыхст нал уыдыстут, уымӕн ӕмӕ хӕрзиуджытӕ уын ис, чи зӕгъдзӕн, кӕй фӕнды? Ӕцӕгӕн мӕ фӕндид, цӕмӕй Хетӕг зӕгъа, уый тыххӕй ма Хетӕг фыццаг бынат рамбылдтай, ды рамбылдтай гӕпп кӕнынӕй, нӕ? Дӕргъмӕ гӕпп кӕнынӕй. Ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй кастӕн интервьюмӕ, мӕнӕ дыл аэропорт куы амбӕлд Сизотколыты нӕ рӕсугъд чызг Кристина интервью иста ӕмӕ загътай, зӕгъгӕ, бынтон ӕнӕниз нӕ уыдис, нӕ? Нӕ уыди. Радзур ма дӕхӕдӕг. Цавӕр зындзинӕдтӕ дын уыди ацы хатт? Тынг ӕхсызгон уыди, мӕнӕ кӕимӕ встречать кодтой, афтӕ тынг ӕхсызгон. Ома аэропорты дӕр. Аэропорты. Ӕртӕккӕ нӕм уыцы видео дӕр ис, нӕ режиссертӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕртӕккӕ равдисдзысты, аэропорты уыл куыд сымбӕлдысты, уый. Табуафси. Ага. Мӕнӕн ӕрдзургӕ куыд ыл сымбӕлдысты, уый дӕр уӕд. Тынг ӕхсызгон мын уыди, ахӕм тынг мыл бацин кодтой. Тынг ӕхсызгон. Нӕ уый ӕмбӕрстай, мӕнӕ ныртӕккӕ ӕрцӕудзынӕ ӕмӕ дыл афтӕ сымбӕлдзысты Ирыстоны адӕм. Афтӕ мӕнӕ куыд вӕййы, куыд нывтӕ акодтай, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ цас адӕм уыдзӕн ӕви уыйбӕрц нӕ хъуыды кодтай афтӕ? Бӕлы зӕгъӕн, мӕхи цӕттӕ кодтон. Цӕттӕ кодтай? Тӕрсгӕ кодтон. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бузныг алкӕмӕн дӕр. Георги, уыдон дӕуыл сывӕллӕттӕ сты? Ӕхсӕз мӕй сыл сӕуы. Ӕхсӕз мӕй уыдон дӕр дыл ӕмбӕлдысты. Сӕхи дам тынг хорз дардтой, зӕгъгӕ, фехъуыстон. О, сабыр лӕудысты. Привыкли уже. Кӕцӕй зоныс уыцы хабӕрттӕ мӕнӕ цы нӕ зоны? Кусгӕ кӕнын. Саша уже хет-трик сарӕзтон, так что я не огорчаюсь. Нӕуый сымахмӕ гӕсгӕ уӕлахиздзауы хъуыддаджы ахсджиагдӕр цы у? Се ппӕты, зӕгъӕм, цины хабар дӕр цы рхӕссы? Мӕнӕ куы йӕ базоныс, ныртӕккӕ уӕлахиз дӕ ӕви мӕнӕ мӕнӕ ахӕм, зӕгъӕм, куыд ыл сӕмбӕлынц? Уый уӕлахизӕн йӕ фӕстиуӕг у. Йӕ фӕстиуӕг у, фӕлӕ фылдӕр, зӕгъӕм, зӕрдӕйы ӕхцондзинад цы хӕссы, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фылдӕр хатт райсы? Алан. Ну, уӕлдайдӕр ӕхсызгондзинад хӕссы нӕ фӕстӕ чи, нӕ кӕстӕртӕ, фыццаг бынаты нӕ кӕстӕртӕ, стӕй нӕ хистӕрты зӕрдӕтӕ дӕр цӕмӕй барухс кӕнӕм. Ну, нӕхи тыххӕй афтӕ сын нӕ хъуыдытӕ нын байдам, афтӕ чи самад. Давление вӕм байдал хаттар фӕстийӕ чи ис адӕмыл хъуыды фӕкӕнӕм байдам, цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕ барухс кӕнӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дӕр нӕ фӕстӕ сӕуой, цӕмӕй пример исой махӕй. Ӕнӕуи та мӕнӕ загъта о тренер, о директор, зӕгъӕм, автоскъолайы директор, дӕ бон фылдӕр уыдис. Дарддӕр дӕхи цавӕр ерыстӕм цӕттӕ кӕныс, цӕмӕй дӕ бон цас у, уый равдисай? Ну, мӕнӕ иннӕ аз уыдзӕн дунейы чемпионат. Ну, естественно, цыппар азы фӕстӕ иннӕ олимпиада. Мӕхинымӕр хъуыды кодтон, зӕгъын, тагъддӕр ма, зӕгъын, ацы олимпиадӕты фӕуайы, зӕгъын, ӕцдӕн, мӕ спорт ныууадздзынӕн, зӕгъын, зин мӕ фӕнддзӕн, бафӕлладтӕн. Фӕлӕ ерын дыккаг бынат кӕй райстон, уый фӕзӕгъын байдайынц, аппетитӕн появляется во время еды. Хъуамӕ фыццаг райсом дӕр. Наоборот ма тынгдӕр бафӕндыди кусын, наоборот ма тынгдӕр бафӕндыди тренировкӕ кӕнын. Ӕз мама тренерӕн афтӕ кӕнын зӕгъын, давай зӕгъын, ды байдам тренировкӕ кӕнын. Нӕ, рацу ӕмӕ дам, иумӕ баулӕф. Иумӕ улӕфдзыстут? Йо, иумӕ, йо. Меньше ставили къаддӕр. Алина, ма бадис Ну, я за, только за. Цыма зоны зонут. Ама. Мӕнӕ Виктория у заводское. Фыццаг дӕр зонын, уый тыххӕй мӕ мах хъусӕм иу чызг нӕм ис заводской, ӕз дӕр зонын. Фыццаг хатт чи рамбылдта заводской, ома фыццаг майдан ӕрхастай ды заводскойӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Раст, раст нын радзырдтой хабӕрттӕ? Олимпийский медаль О, фыццаг. Куыд ӕнкъарыс дӕхи? Стӕй ма спорты хуызӕй дӕр нын радзурут. Иу зон хетӕг гӕпп кӕнынӕй ды парнӕй ды та дух кӕнынӕй мӕмӕ гӕсгӕ. 400 метров лизанула. Тынг дзӕбӕх уыд алцыдӕр. Мӕхицӕй тынг довольный дӕн. Тынг раст. Мӕ тренертӕ дӕр сӕ зӕрдӕ вроде бы барухс и уыдонӕн дӕр. Тынг, тынг, тынг. Алкӕмӕн дӕр, се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ Виктория, мӕ дӕ нӕ фӕнды абон ӕртыккаг бынатимӕ бадысам нӕ, фӕлӕ цӕмӕй ноджы бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизай. Уӕдӕ куыд нӕ? Ӕмӕ кӕдӕм цӕттӕ кӕндзынӕ уыцы ноджы бӕрзонддӕр къӕпхӕн? Мӕнӕ Алан куыд загъта, иннӕ аз нын чемпионат мира уыдзӕн. Мӕ уырдӕм дӕр гӕнӕн и бацӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Кӕд нӕ бон суа ӕмӕ иннӕ олимпиадӕмӕ. Ну и алы спортсмен дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕзоны, зӕгъӕм, дыккаг бынат куы райса, ӕртыккаг цыдӕр нӕ фаг кодта, зӕгъӕм, ер скодтай ды дӕхицӕн хатдзӕгтӕ цы нӕ фаг кодта, ӕви кӕддӕр вӕййы ма афтӕ, кӕддӕр хъуыддаджы нервытӕ дӕр скусынц, ома уымӕн ӕмӕ бӕрнон хъуыддаг у, уӕдӕ ахӕм архайынмӕ уыйбӕрц адӕм, уыйбӕрц бӕстӕтӕ, дӕумӕ гӕсгӕ цӕуыл ма бакусис? Мӕнмӕ гӕсгӕ ерын ацы олимпиадӕйы алцыдӕр тынг дзӕбӕх скодтон, фӕлӕ фӕлӕ цӕмӕй фыццаг бынат райсон, уымӕн кусын хъӕудзӕн ноджы фылдӕр скоростной выносливостью. Ӕмӕ Уыцы Ома дӕ бон цы уыди, уыйбӕрц ды скодтай ныртӕккӕ, фӕлӕ иннӕ хатт ма дӕ бон у Иннӕ хатт ноджы фылдӕр кусдзыстӕм. Се бахатыр кодтой, йӕ соперниктӕ уыдысты тынг тыхджынтӕ, йӕ соперниктӕ. Бахатыр кӕнут. Ма та йӕхи рекорд почти дыууӕ секунд, секунды ӕрдӕг уый бега, уый примерно иу йӕхицӕн иу дӕс метр би 12 метр ӕйбӕрц он йӕхицӕн сет кодта. Ома дӕхи рекордӕй фӕфылдӕр ныртӕккӕ. Уый стыр уыд, цӕмӕй иу хатыр афтӕ дӕ результаттӕй дӕ рӕстӕгӕй секундмӕ рдӕг раппарай, это еще стыр ед у. Ну вот, сарӕзтай. Ну, а это рекордсмен Европы, йӕхӕдӕг дӕр. Ӕз гӕпп кодтон хӕрдмӕ, прыжки в высоту, 2 метра гӕпп кодтон. Стадион уыди зӕгъгӕ, Тынг зын уыди давлени, ед. Потом... Мэр стадион зӕгъ седзаг уыди адӕмӕй. Уымӕ дӕр уе ргом фездахут ӕви ӕрмӕстдӕр уӕ хъуыдытӕ вӕййынц, мӕнӕ поцы хӕс мын ис ӕмӕ йӕ хъуамӕ саразон. Уӕдӕ дзӕгъӕлы тренировкӕтӕ кодтон. Тынг фидар давлени. Нӕма хъуыды кодтон мӕхи сабыр кӕнон, мӕ сконцентрироваться скӕнон капитал. Фӕлӕ нӕ рауади. Стӕй уже гыццыл раскрепоститься скодтон, мӕ фенчондӕр гыццыл мӕ ӕртӕ фӕд-фӕдыл гӕпп кодтон метр 96, мӕй раздӕр метр 99, ам та дыууӕ метр уже мӕ рекорд фӕхуыздӕр кодтон. Мӕ 2.02 дӕр гӕпп кодтон, фӕлӕ гыццыл нӕ фӕкодта, афтӕ. Ну, уыди рекорд Европы. Дыууӕ метр ровно уыди рекорд Европы сбӕрдта. Уӕдӕ мын Хетӕг та зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ хисӕртты дӕр агӕпп кодта, цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, де нӕниздзинад цудыд уыдис мӕ уӕддӕр бафӕрӕзтай, уӕддӕр скодтай, нӕ мӕ фыццаг бынат рамбылдтай. Ну, мӕ бон не суыдаид афтӕ, мӕ бинонтӕ мын куы нӕ ххуыс кодтой, кодтаиккой мӕ тренертӕ, мӕ хуыздӕр ӕмбӕлттӕ. Ома дын куыд ӕххуыс кодтой? Кувгӕ кодтой мӕ сӕ дын къӕртӕй? Кувгӕ дӕр се мӕхӕдӕг дӕр зыдтон, ну, чи мыл тыхсы, чи мыл переживать кӕны мӕ Фадат дын нӕ уыдис сӕ зӕрдӕхудты бацӕуын, нӕ? Уыцы зындзинады мын уыдон тынг баххуыс кодтой мӕ сын просто Бахатыр, йӕ тренерау нӕй, Гоча Хугай йӕ тренер у Хетӕгӕн. Гоча та у дӕуӕн дӕ хъомылгӕнинаг. Мӕ йӕ мышца аивӕзти. Мӕ фӕстаг дыууӕ сбор, стӕй дыууӕмӕ гӕпп нӕ кодта. Мӕ уый гӕпп чи кӕны, уый стыр ед у. Это уый проблема, уӕдӕ мӕ Гоча дӕр ныхаси кодта мӕ хъахъхъӕдта мӕ, цӕмӕй уырдӕм ма ацу, мӕ уже риск ни, кӕд ноджы тынгдӕр февзӕрдӕр уа. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Нӕ гӕпп кодта, ӕндӕр Россия куыд уӕд гӕпп кодта 6,80, афтӕ гӕпп кодта, ам та 6,52 ма рамбылдта. Йӕ бон уыди дарддӕр кодта, куыд ӕнрыстаид, стопроцентно иу авд метр дӕр багӕпп кодта. Уӕддӕр фыццаг бынаты рамбылдта. Уӕдӕ китаец кӕй рамбылдта, уыцы китаец Мир дӕр рамбылдта, фӕлӕ асхатта йӕхи рамбылдта. Раджыйы онг махӕн нӕ спортсментӕ цыдысты нӕ тырысаимӕ, нӕ гимнимӕ. Ныртӕккӕ уый нӕй. Куыд уӕм кӕсы, тырыса ӕмӕ гимн уый уын ноджы фылдӕр ныфстӕ иу раттид? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Да. Хъуыды кодтат уыцы хъуыддагыл дӕр? Бӕргӕ афтӕ куы уаид, зӕгъгӕ. О, особенно мӕнӕ Хетӕг фыццаг бынат райста ӕмӕ уымӕн хъуамӕ хъазыдаид нӕ гимн. Тынг ӕхсызгон вӕййы. Бирӕтӕ зын у нӕхи гимн куы уаид, нӕхи. Бирӕтӕ дзурынц, сӕ мадам сӕут Олимпиадӕмӕ нӕ флагӕй, фӕлӕ Олимпиадӕ, Паралимпиадӕ иу хатт спорадз мидӕг вӕййы. Мӕ иу хатт, дыууӕ хатт куы уа, уже, уже все. Уӕд дӕ рӕстӕг дӕр цӕугӕ кӕнӕд. Японийы куы Токиойы Олимпиадӕ, уӕддӕр нӕ бахтой флагимӕ. Фӕлӕ Георгий дзӕбӕх ирон флаг рахаста ӕмӕ закритикуди усы рӕсугъд флаг прямо центральный бынаты ирон флаг нӕ барсимӕ уырысы флаг нӕ уыди, фӕлӕ ирон флаг уӕддӕр уыди. Рахаста. Тынг хорз хъуыддаг бакодтай. Дзӕбӕх рӕсугъд флаг уыди нӕ Нӕ флагӕй ӕвзӕр нӕ ныхасӕй дӕр уже фынддӕс мӕ спорты мӕ иу куы хъазимӕ бикӕ загъта гимны, уӕд-иу лӕгӕн йӕ буар зыр-зыр кодта, мӕнӕ вот дӕ номыл ерын, мӕнӕ Гоча дӕр куы рамбылдтой Олимпиадӕ, уӕд 70 тысячи адӕймаг ӕмӕ слӕууыдысты дӕ номыл. Мӕн хедӕг нӕ фӕндыди, цӕмӕй уыцы адӕм иууылдӕр мӕ фехъусой нӕхи гимн. Уый тынг ред кодтай, фӕлӕ ну. Фӕлӕ уӕддӕр федтон Хетӕг, ды змейкӕйы дӕ, нӕ? Тынг дыл сымбӕлдысты, рӕсугъд ӕгъдау скодтой, сымахыл дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ сымбӕлдысты, нӕ? Сани Паяман дӕр Сывӕллӕтты пол одиннадцатого. Дыууӕ бон нӕм сыхӕгтӕ цӕуынц, бадынц. Цин кӕнынц, кӕстӕртӕ, хистӕртӕ. Ӕрдӕр ӕвӕццӕгӕн бадынц, да? Ӕрдӕр кӕсынц иууылдӕр ӕвӕццӕгӕн. Нӕ уый мӕнӕ алы спортсменӕн дӕр уӕлахиздзау куы райсай, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ уӕлдӕр ӕнкъарӕнтӕ мӕнӕ уды кӕцытӕ баззайынц, эйфория кӕй хонынц, нӕ? Цас хъӕуы рӕстӕг, цӕмӕй та ногӕй райдайа кусын ӕмӕ йе спортсменӕн цас и рӕстӕг цы ӕнкъарӕнтӕ ба, цӕмӕй банкъара, мӕстӕй райдайа кусын? Цас, цас рӕстӕг? Цас хъуамӕ баулӕфа, фӕстӕмӕ дӕхимӕ ӕрцӕуай? Стӕй цас, цас рӕстӕг дын радтой, цӕмӕй асинтӕ кӕнай дӕ уӕлахиздзинадыл? Мардабон куы загъта, фӕнды йӕ ныр дӕр. Фӕнды ма уый дӕр ныр афтӕ фӕнды. Уый та афтӕ смах. А та ер афтӕ иу дыууӕ къуыри. Дыууӕ къуыри ис фадат, нӕ? Спортон цы дӕтты уӕвгӕ? Цы? Спорт. Цы дын дӕтты дӕ царды спорт? Цӕмӕ хъӕуы спорт? Хуымӕтӕг фарста, фӕлӕ ахӕм хуымӕтӕг. Нӕ куыст у махӕн. Можно зӕгъӕм, нӕ куыст у. Уӕлмӕй сӕрӕм мах. Нӕ спорты фӕрцы сӕрӕм. На гыццыл Ирыстон популяризировать кӕнӕм. Удӕнцойдзинад уын хӕссы спорт, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ зӕгъӕм, не то что уарзӕн, фӕлӕ в самом деле къуыри хсӕз хатт фӕкӕныс тренировкӕтӕ. Мӕ куы нӕ уарзай дӕ куысты, уӕд ницы рауадзин. Фӕлӕ иууылдӕр сӕ фӕнды бонӕй изӕр куы сӕ баззайа, бонӕй изӕр бакӕнынц тренировкӕ. Уӕвгӕ сын ӕппӕт фадӕттӕ ис уе скъолайы тренировкӕтӕн ӕппӕт фадӕттӕ ис? Ну, бӕргӕ хуыздӕр нӕ хъӕуы, хуыздӕр хабӕрттӕ, фӕлӕ ну, хъӕцмӕ кӕнӕм. Ӕмӕ размӕ цуди собрание Валера дзӕбӕх ныхӕстӕ загъта. Ма не зӕлы хатт дӕр, ну, фӕхъыгдарынц нӕ. Куыдзы боны бар куыдзы бокс вайы, куыдзы черкъом ниеттӕ вайын базарды саразын байдайынц. Мӕн нӕ вайын байдау алыхуызон фадӕттӕ. Мах тыххӕй ничего хъуыды кӕны, что ам мӕнӕ ер, допустим, сбор России, мӕнӕ куы райсай ас Олимпиады 29 легкоатлеттӕ именно мӕнӕ пода, зӕгъгӕ, хсӕз Ирыстоны уыдысты. Мадон куы фӕкӕныс соревнованиетӕ манежы, нӕ хъуыды кӕныс, что адон сборный сты, адоны кусын хъӕуы, Сразу борьба, бокс, кроме плавания, гимнастики, это фигурный катание, алы биттар, юллар бурдан бурдан. Мӕнӕн дунейы хъӕуты дӕр, уартӕ Беслӕны дӕр, Октябрьский хорз спортзалтӕ ӕмӕ уым дӕр скоус соревнованиетӕ. Фӕлӕ адон иуылдӕр нӕ манежмӕ, нӕ горӕтмӕ. Мӕ бӕйы трибунӕйы дыууӕ лӕг фӕбады. Вот и все. Адон та кӕм нӕ кӕм Алан Саниба сарӕзта сектор ядрохсӕнӕн. Георгий Москва сӕ гӕпп кӕны. Пандемия рӕстӕгты ӕмӕ мӕн сыхтӕгты ӕмӕ мын хорз адавӕд уырдӕм исыдыстӕм Саниба ӕмӕ тренировкӕ кӕнынмӕ. Ацы аз нын атылди, мӕн сбортӕ нын кӕй арӕзтой алы хатт дӕр, ну, кӕцытӕ нын хъуыди. Мӕ-иу мах ацыдыстӕм, мӕ уый фӕрцы дзӕбӕх подготовкӕ сарӕзтам, тыххӕй ма нын нӕ уыди гӕнӕн. Алы ӕнӕхъӕн аз цыдӕр соревновани мӕнӕ выставкӕтӕ уыди. Чи зоны, мӕн ацы равдысты фӕстӕ се ргом аздахдзысты, мӕн хуыздӕр фадӕттӕ ратдзысты. Мах уый тынг фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, дӕу дӕр фӕнды, нӕ? Нӕ, кӕмӕй аразгӕ уыцы хъуыддаг? Ам бирӕ бирӕ адӕмӕй. Манежы директор хорз лӕг у, фӕлӕ афтӕ Валерӕмӕ ма ркӕс, мӕнӕ мын план барвитынц. Хъӕбысӕй хӕссы ардӕм, уыдон ардӕм. И все. Сымахтӕн та ӕрмӕстдӕр фадат ис манежы архайынмӕ. Да, да. Мӕсти мах агурӕм, кӕм ортӕ скъоламӕ басам, исты скъоламӕ кӕмӕн и беговой дорожка. Бар ма раттут ам араз балис кӕнӕм. Ма мах стӕм иу радон мӕнӕ уже заслуженный мастера спорта. Нӕ команда супер команда легкой атлетики махӕй тыхджындӕр команда нӕ Уӕрӕсе? Уӕрӕсе, о. Мӕ ды хуызӕн мӕгуыр адӕмы хуызӕн лӕгъстӕ кӕнӕм базыд панӕ, мын ама кӕнӕм тренировкӕ базыд панӕ, афтӕ, ну, ихо раст нӕу. Мӕ бирӕ адӕммӕ фӕнды, бирӕ кӕстӕртӕ, хотя дон дӕр фӕнды кӕнын тренировкӕ, фӕлӕ нӕ вӕййы бынӕттӕ кӕм Уӕвгӕ та цал азы ӕрбацӕуынц? Скъоламӕ цал азы? По-разному. Иу сами кӕстӕр, аст азӕй. Аст азӕй. Иу ныхасӕй мах зӕрдӕ дарӕм, кӕмӕй аразгӕ ацы хъуыддаг, тагъд рӕстӕджы се ргом кӕй раздахдзысты ӕмӕ уавӕртӕ кӕй фӕивдзысты. Ӕмӕ ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ, ноджы хъӕздыгдӕр кӕй кӕндзыстут спорты къӕбиц уӕ хӕрзиуджытӕй. Стыр бузныг уын. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕмӕ сӕ ӕхсызгонӕй ӕмӕ пайдаимӕ арвитут. Зӕгъӕм, хъӕды гъе бӕлӕстӕ фылдӕр кӕм ис, уым атезгъо кӕнут. Дзӕгъӕлон дзырдтам ӕрдз низты дзӕбӕхгӕнӕн кӕй у. О, мах та йӕ рӕстӕгыл ногӕй ӕмбӕлдзыстӕм. Хӕрзизӕр ӕмӕ амондджын ут!